ちは。私は女子です。日本語大好きです。一緒に頑張りましょう。皆さんこんにちは。私は高校2年生のリクソンです。ICA に来てから英語がとても上手になりました。日本語もたくさん上達しました。この1年で AP ジャパニーズと JLPT の資格を取りました。これから日本語の大学に進学するつもりです。Hallo, ich bin Ben. Seit einem Jahr lerne ich Deutsch. Ich habe viel gelernt. Mit der Sprache kann ich nach Deutschland reisen und arbeiten. Hallo, guten Tag. Ich heiße Adrian. Ich will mich sehr, dass ich ein ICA Deutsch lernen kann. Ich kann mit Deutschen reden. Das macht Spaß. Hi, my name is Lily. I have been ICA 2 years, and at ICA we have a lot of activities, and I joined the cross-country, volleyball, basketball, and track and field. Hi, I'm Penny. I come to ICA almost 1 year. When I first attended the school, I can't speak any English, but many teachers helped me. I improved a lot. 안녕하세요. 저는 현재 9학년에 재학 중인 벨리라고 합니다. 처음 ICA에 왔을 때 영어, 중국어 둘 다 못했는데 3년 동안 다닌 이후 영어, 중국어 둘 다 자신감 엄청 잘하게 됐던 것 같아요. 영어, 중국어뿐만 아니라 수영, 트랙, 축구 등등 많은 스포츠를 다른 나라의 친구들과 같이 하는 게 더 좋은 경험이 되었던 것 같아요. Hola, buenas tardes. Me llamo English. Estudio español en 4 años. Hola, me llamo Meisian, soy francesa, es mi segundo año de estudiar en ICA. Aquí no solo aprendo inglés, pero también chino y español. Es un colegio muy internacional. Hola, me llamo Cheyenne. Es mi 4º año de aprender español y he participado en el examen este fin de semana y creo que es bastante fácil. Me gustó español mucho. Aiden, and I previously studied in China International School. I think Taiwan's better, so I came back to ICA, and then here I'm studying here, and it feels like I'm studying abroad, and I'm having a lot of fun here. สวัสดีครับผมเด็กชายธนดลไดมอนด์นะครับแล้วผมได้มาเรียนที่ IB 2 ปีแล้วผมได้เล่นบาสวิ่งมาราธอนแล้วก็วิ่งแข่งกับโรงเรียนนี้แล้วผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษของผมมีเจริญเยอะขึ้นแล้วผมก็มีความสุขมากที่อยู่ในโรงเรียนนี้ Bonjour tout le monde, je m'appelle Bella. Je suis contente d'apprendre le français à ICA. J'apprends le français depuis 1 an. Je peux parler français avec mes amis français. Bonjour, je m'appelle Alison Ganson de la classe. À ICA, j'apprends seulement la langue française. Mais aussi la culture française. Ce n'est pas beaucoup facile.